Ассаламу Ӏалайкум. Лераме вежарий, лераме йижарий. Салам-маршалла ду шуьга. Вай Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Инналлаха», баккъала а Дела, «витрун», ша цхьаъ ву шуна, нечётный ву шуна. «Ва юхиббу», оцу Далла деза а деза шуна, «ал-витра», нечётность. Оцу хьадисо хӀун боху? Дела цхьаъ ву боху, нечётность дуй, и дезаш ву боху, ша цхьаъ хиларна, ша нечётный хиларна. ТӀаккха хаттар ду: Дала ялсамани бархӀ хӀунда кхоьллина, а жоьжахати ворхӀ хӀунда кхоьллина? И бохург ду, шена дезаш долу число дуй, и хӀун ду, нечётность. ВорхӀ ду-кх иза. И жоьжахатина хӀунда делла Дала? Ялсамани хӀунда ца делла? Ялсамани бархӀ неӀ ю, бархӀ ялсамани ю, а иза чётный число ду. А жоьжахати ворхӀ ю, а нечётный ду. Шена дезаш долу нечётность и хӀунда делла Дала жоьжахатина? Хаттар ду, Дала аьтто бойла, Дала тавфикъ лойла.